Diphu, mate District Press Club of Karbi Anglong asai hem along tongsekot pherangke amei pini nangkok alamthe kerem lo. Patumi arni Jirikindeng along Amreng Border Committee Nijang Karbi Anglong alangtum kesong lake bepik alam lo, lapen neli ta chedondunlo. Lasonsi aso setame klem nangji lapen dam nangji pusi neli tovar chola. Setame haladak United Khasi People Organization amen kesung pon. Lata mesenlo setame halaso angbong kedamtang election ahut mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut voter ID pen chenglok, ration card heihui pangrum pen hadak Khasi Pnar, Labang Nonglut atum aphan voter ID pangrum pen vote pajok undet laso. Alangtum memorandum Assam Chief Minister aphan chepanong do, halaso along asapso kekeng ke dokok apotsi non tongsekot tame pherangke amei aphan koklo. Lasi halaso alangtum ketok pon lake alangtum tame chokche det lo. Itum chingki longlo, itum President Secretary pen itum chingkisi chepekenglo. Alanglitum tame officially alangtum BDO along damsi labangso pinpur alo mate memorandum tame alangtum pekeng damlo. Lapen ke labangso a-copy tame Narsing Mohan, Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member aphan a-copy piponlo, lapen ke MLA sir aphan Rupsing Teron akehai, lapen ke son thaksi local MAC hadak Amreng number 9 Amreng MAC EM akehai pi Sangpi Rina Terangpi aphan, lapen ke son thaksi DC Krishna Barua ji aphan tame along pinpur lo pilo. Lasi labangso alo along hadak asapso kekek nak dokok apotsi jasemet na pherangke amei aphan nangkoklo. Lapen kemang pen singsi. Labangso UKPO keseng nang lake non ladak Karbi Anglong along kedo Khasi akorte do-an Khasi pusitame hadak saplan dopik dopik Nongtung Kharwang sonsi Pnar lapen ke Labang Nonglut Raliang lahai kadokave dopik. Lasi itum ladak Karbi Anglong Central Committee mate lapu Block 1 lapen Block 2 along kedo Khasi lapen pu non itum eight constituencies do ladak Karbi Anglong along. La Kecheng, Amri, Chinthong, lapen ke Socheng, Amreng, lapen dak Lumbajong along kado Iron Doni, Dhansiri Nathu, lapen ke Socheng Dhenta, lapen ke Singhason, lapen Korkanthi along do. Kedo le prekjam setame asap sap sap kedo. Lasi labangso itum kedo dam, kedo kedam prekjam, aning matha tame prekjam lo. Hadak itum Karbi Anglong along kedo lake. Itum ladak kedo ke ha 1951 ha United Mikir Hills pen halaso ahut pen ladak Karbi Anglong along Khasi atum do. Lasi halaso arni pen langdam pulote itum ta isi indigenous tribe lo. Lasi halaso ateng pen itum non vangbom dambomsi aphi phurun an tame do-etlo. Lasi non ladak Khasi atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council lake itum api apo ason, api apo mane guardian lo, itum a-guardian lo, lapen dak Karbi Anglong along kedo Karbi arat an ke itum a-ik akleng asonsi itum non puan tame itum hokbom lang. Lasi kedamtang arni along lang itum arjulong social media along penang Khasi atum Meghalaya Chief Minister along damsi pini pinpur alo kepi. Ahok alangtum dam, lapen social media along tame thekpon longlo. Lasi kachini nangji alam ke lapu henlo. Itum hem isi along ipi apo atum kedo dam, ipi apo atum abang kedo prek, ahem kaprek itum osomar detsi itum hostel along kedo ason mandet athe darak korte mute angbong itum chebong chingchek dolo, kedamtang kechokche dolo, Khasi atum ta kechokche dolo, Karbi tame kechokche dolo. Lasi itum ladak chebong se ason. Lapen itum a-guardian, Karbi Anglong Autonomous Council ke itum a-guardian lo. Alangtum tame nangkelangdun asapso pangkre ason theklong. Athe 1952 pen council sengdet pen penang an ningkan 70 an penget lo. Pini arni an tame Khasi atum aphan nominated tame pi-un-edet lo. akening duk alam. Sitame non niphong kevang abangke itum dynamic leader kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alangli nangmathaponji pusi nin. Give and take policy do, a policy bom klembom bom latum border solution klembom. Laso ahut dak Block 1, Block 2 along kedo Khasi atum an ke Meghalaya si chedodunji, ba Meghalaya pon-etpo, ba alam ke laso along nanglitum pen tong aning kehang pen memorandum pidam do pu atum mati di. Laso memorandum pen tong kehangdunlo ma mate nanglitum aning hanghepin, mane thom pachinipin vesi laso decision abang keklang alam keklanglo. Labangso alam abangke nelitum asong pen le memorandum kepidam ta kali, lake pu Block 1 pen theklong rak LN Tasonani labangso adingo labangso asong do, labang nong do, area committee do, laso asong pen si alangtum damlo. Ahok lake alangtum theklonglo, itum tame social media along penang theklonglo. Give and take policy labangso alam ke neli ke chekroi thekthe athe lake 1951 pen labangso border aputhak tame nonpu ta along la along area dolang la border pakka 1951 la gazetted notification of central government ang survey halaso atengsi labangso ke dopo. Ante nanglitum hala Khasi, ajahak Khasi arong, mane ajahak Khasi arong, mane Karbi Anglong arlo kedo Khasi arong atum an ke Meghalaya dunji pu alam kechun lo, dunji ma dunde? Lake kalimu pen neli thanlo, ladak 19 aphrang phrang pen ningkan pharo pharo dak Khasi atum dolo. Lasi non 52 pen ke non 70 anlo. Lasi dak Karbi atum tame sung rapetlo, Khasi tame sung rapetlo. Jasemet itum Khasi atum aphan ke non kunta mo pen neli pulo, nominated MAC ta pidundelang. Pen itum koson khei chingthurpo. Development ahok pilo sitame ajahak atum political ale che-en pen ajahak atum a Khasi atum abang chedengdedetlo. Lake Amreng ke dolo theklonglo. Lapen tovar area lahai ke pi ning hanglo council pen sitame, tame hala kedo kethak atum aning, mane api apo ave pulote osomar atum tame kedo kedam pherjam chiphong sei. Lasi non abangke lahai osomar atum kesung apotsi api apo along chedam pu ason a system lo. Lasi api apo aphan kachethan dam alam lo hala memorandum kipi pu abangke. Athe api apo atum chini nangkok ne osomar kopisi kepho kopisi kesung kecholong ma kecholongle ma. Laso alam kachethan damsi la memorandum abangke kipidam pusi neli kematha dam. Kopi akesung? Election tangdet, counting tangdet, da Vosik niphai 18 si nelitum labangso aphrang kedo lake Nongtung Kharwang, mane United Kharwang Nongtung Dorbar, UKND pu labangso asong do. Latum ke nelitum api apo asong lo, laso asong abang asapso akadure pen, pen akadure lahai dokok apotsi labangso non UKPO pu abang amahang theksi neliphan non neli amephu si non dadak press meet mate pherangke amephan tok. Ketok memorandum lo kopisi jonglo? Haladak labangso atum memorandum neli kachini ateng ke, ladak itum kedo Khasi atum itum aphan kechok ketheng pu hadak toklo. Lapen ke nelitum aphan dak pen nangponnon pusi hadak toklo. Lasi lahai alam si neli pura memorandum ke neli longle sitame halaso social media along pen neli theklong lahai si tokpon. Anke non nanglitum la United Khasi People Organizations lapen ke decision mai pilo nanglitum to halatum dunji pu pen padu nang pu nong ningje ma ba padu nangne aphrang ateng si chedo nai pusi ningje? Labang ke amonit atum le dam puta labang ta dam sitame laso a-boundary ke dovet i. Amonit atum dam ni damde lake neli pune. Athe lake boundary ke lake neli nang neli keselam kali lake government of Assam, India pen Assam pen Meghalaya halaso abang pathir tanglo, pathir tanglo laso area ke komat ma dak kedo laso area lo ke lake Karbi Anglong mate Assam along lelo. Lasi alangtum aphan tame neli choningri kangtung lahai ke itum jasemet ke ning keduk lahai kadokave ke dolo madu tame menmen ning ithi pulote iri deng lo pima kedo lasi itum aphan sitame alangtum tame asapso itum chingki chingvai pen klem puson ke asapso le pari pusi matha dam.